Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Disembor 2021, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggulunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Bangladecór mazé Rohingya rifújir iskul ókkol gorér bon. Ziyólor koyedir fucák gaat di kuthór mazé házir óiye Bormár félai diya neta Daw Aung San Suu Kyi. Bidecór hóboror surhí. Afganistánor baute Organization of Islamic Cooperation, OICr uggúa hás boithókor entezam goríbo Pakistane. Hóboror tafsil. Human Rights Watch e cónibare hoiyé dé, Rohingya rifújir foróinna fuaindóre górot fora de edde, koumor nomaindar tole sala de héndilla ázar ázar iskul ókkol bon goríbar ekkán fáisala goijjé dé híanore Bangladecór hókumotóttu zoruri báfe batil gorón sa. Uzire hárja yáto disaster managementor uzire fáisala yíanore batil nogoré dóile tokriban 30,000 fuainde fonná foribar mouka áraibó. Fáisala yían 2021 salor Disembor macór 13 tarík rifuji kempor fonnár folisir baute zimmadari asé dé héndilla uggúa ofisar Refugee Relief and Repatriation Commissionore niyolaiyé. Zeçé rifuji kempor mazé tokriban 4 lak iskulot zaibar umor óiye dé héndilla fuain bon hái roiyé. Sairjon Rohingya mastor edde somazor duizon netaye iskul bon gorí féladde hían háthi gorí hoiyé. Insani ham goróya ókkole hoiyé dé, fáisala yíanor baute hítara honó icára nofa, ar híanor zagat arekkán di nofare. Human Rights Watch or gura fuaindór hókkor baute director Bill Van Esvelde hoiyé dé, Rohingya rifújir fuaindór iskul ókkol bon goríbolla Bangladecór hókumotor fáisala yían beca beci fonnár hókkor hélaf. Rohingya fuainde fonná fafan e berahámoti fáisala yían zoldi batil gorón sa, ziyán hítara Borma wapes zaiti amon óde híya beci házot aibó. Fúañti fúañti kayem óiye dé héndilla hókumotor 19 dofar fáisala yíane hoiyé dé, górot fora dé héndilla iskul ókkol boi nozaibói. Insani dhai ókkol mozin górot fora dé héndilla iskul ókkolor mazé tokriban 22,000 fuain ehónor hálotot bótti óiyore foredde héndilla asé. Ar UN or rifújir baute tonzim UNHCR mozin aró 92,000 foróinna fuain ezazot asé dé héndilla maincór góror bar kule fonná fora dé bacór gura sentar ókkolot za, zeçé 2 gónta gorí dine tin thaim fonná fora. Disembor macór 13 tarík Bangladecór hókumote koume sola dé héndilla hamasom diyan iskul bon gorí félaiyé, zinor mazé cót cót foróinna fuain aiccíl. Ekkán kempor mazé dusra kemp incharge edde fulic ofisar ókkole aiyóre honó sual nogoríyore 800 foróinna fuain asé dé héndilla ekkán iskul bon gorí siyar tebil edde fonnár samana ókkol beggún loi félaiyé buli ezzon mastore hoiyé. Arekkán kempor ekkán iskulor mazé 50 zon foróinna fuainola uggúa mastore hoiyé dé, tañíre Rohingya somazor uggúa netaye hoiyé dé, ki buli hoilé, kemp incharge somazor neta ókkol yáto mazire ókkol mastorore fonná foran zoldi bon goríbolla hóbor hoito hoiyé. Mastor gúaye hoiyé dé, añí taajjub ói giyói, e fuain íne hamasom fonná óile forer, ar noóile hítarattú ar kissú goríbar nái, ar hítarar mustakbel dóngco ói zaibói. Source: Human Rights Watch. Kuthór harwair baute malumat asé dé héndilla uggúa source e hoiyé dé, Bormár félai diya neta Suu Kyi ye dec yíanor ziyólor koyedi ókkole fidé dé héndilla uggúa dola bazu edde ekkán Miçá Rohingya taife diyóre cúkkurbare kuthór mazé házir óiye. Zuwai diyé edde korona báiras biyaramor seheti kanun ókkol báinge buli hoiyóre mukaddama diyóre 76 bosóijja Nobel faiya Suu Kyi re e macót ekkán kuthé 4 bosóror ziyól maijjé. Baadettu tañír sáza yían tañí ehón asé dé ahoiya zaga híanor mazé 2 bosór bon táibo dé héddurot homai ana giyé. Mazé mazé sulor mazé ful di beci cúndoijja rosomi hoor gaat dito dé héndilla mochúr Suu Kyi ye ziyólor fucák gaat di kuthór mazé házir óiye dé héndilla yían foila bar. Ar tañíre edde bisaror mukámuki óiye dé héndilla uoror tokkar oinno ofisar ókkolore keéngorí raikké dé híanor mazé honó dhoóñr forók óiye dé héndilla icára gorédde né hían sáf gorí zana noza. Hókumotor midiyar mazé mongolbar din niyolaiyé dé héndilla ekkán boyannamar mazé Militerir húkumot goróiya Min Aung Hlaing e hoiyé dé, bisaror thaimot Suu Kyi edde félai diya president Win Myint e ekkú zagat táibo, ar taráre ziyólot difara nozaibou. Naypyidaw mazé tañr bisar híyanot midiyare zaito node. Ar Suu Kyir ukil ókkolore midiya edde am maincólloi taallukat goittó mana goijjé. Source Reuters. Roibare Pakistanor rajdháni Islamabador mazé Afganistanor barat roiyé dé insáni muckilator baute mocwara goríbolla Organization of the Islamic Cooperation, OIC r uggwá hás boiṭók óibo. OIC r ehónor ukkáṭa dec Saudi Arobor murobbiyanar tole dhaka giyé dé hás boiṭók íbar mazé membar dec ókkolor uzire hárja ókkol edde mutaliya goróiya ókkole cámil óibo. Oinno hissá loiya ókkolor bútore UN, alomi thiañ foicár tonzim, ar Amerika, British, Frans, China, Racia, Jarmani, Itali, Japan edde European Union uddúa loi membar no dé héndilla dec ókkol cámil óibo. Uzire hárja Amir Muttakir murobbiyanar tole Afganistanor nomainda ókkole boiṭók íbat cámil óibo buli Pakistanor uzire hárjar ekkán boyannama mozin zana giyé. Boyannama yíanor mazé hoiyé dé, Afganistanot insáni hálot hóraf ódde híyanor hélaf boiṭók íba dhaka giyé. Yían aró hoiyé dé, Afganistanor maincór insáni zorurotore hól gorónor mazé modot goríbolla boiṭók íbaye ham ódde héndilla dé dóro hodom ókkol biyasona goríbar ekkán mouka dibo. Source Anadolu Agency. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya dé fúnoiya ókkol biyaggúnore cúkuriya. Sóhi Thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.